Ya Habibi ya Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumiddin, amma ba'du. Allah Ta'ala ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam uzkuru mahasina mautakum. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, malam hari ini kita sama-sama dikumpulkan oleh Allah di dalam majelis zikir, di dalam majelis manaqib. InsyaAllah mudah-mudahan barakah kita berkumpul di dalam majelis zikir ini, di dalam majelis pengajian ini, di dalam majelis pembacaan manaqibnya wali Allah Subhanahu wa ta'ala ini. Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa mencurahkan rahmatnya dan baik-baik dalam kita merataan. Amin. Allahumma amin. Salawat iring salam terus tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita, maulana kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi Muhammad. Kembali insyaallah pada malam hari ini kita membaca riwayat hidup atau biografinya, atau yang sering disebut dengan sebutan manaqibnya Al-Arif Billah Al-Hajj Muhammad Zain bin Abdul Ghani, atau yang sering disebut dengan sebutan Abah Guru Sakumpul. Mudah-mudahan dengan dibaca riwayat hidup, hikayat hidup Sidin, akhlakul karimah Sidin, Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan kebaikan dalam kita mengatakan. Allah mencurahkan rahmatnya dalam kita mengatakan. Semoga Allah mengabulkan hajat-hajat kita, baik hajat dunia dan lebih hajat akhirat. Amin. Al-Arif Billah Syekh Muhammad Zain bin Abdul Ghani, yang nama kecil beliau adalah Muhammad Kusyairi, terlahir di kampung Tunggul, Irang Seberang. Jadi mata pura tunggalannya kampung Tunggul, Irang, di Subarang pula. Kenapa beliau terlahir di situ? Dikarenakan pada waktu itu masih di dalam kondisi tidak aman. Wilayah kampung Keraton waktu itu kada aman dari penjajah. Maka inisiatif neneknya beliau, maka
berhijrah kemana ke kampung Tunggul Ireng Seberang ke rumah sepupu sambil menunggu proses kelahiran cucu tercinta. Al-Arif Billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdullah. Nah, kenapa diambil pilihan di sana? Karena di sana ada terdapat seorang wali Allah Ta'ala yang masyhur, Haji Adu. Nama beliau adalah Abdurrahman. Nah, karena kampung Tunggul Ireng Seberang ini kada pernah dimasuki penjajah. Penjajahnya kada kawal masuk. Nah, karena ada sidin di situ, ada beliau penjajah masuk ke situ. Nah, maka demi keamanan dalam proses kelahiran cucu, nah, nenek beliau mengajak mama dan abah Kuitan abah dulu untuk ke sana, ke rumah sepupu Siti. Sampai akhirnya Al-Arif Billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani lahir di kampung Tunggul Ireng. Nah, imbah lahir terjadi hal nang ganjil. Apa hal ganjilnya? Nah, Sidin kadang mau menyusu susu mama Sidin 40 hari. Sidin kadang nyusu lawan mama Sidin hanya mengunyut lidahnya Al-Arif Billah Al-Hajj Abdurrahman atau Haji Adu. Nah, sebelumnya ketika beliau masih di dalam kandungan mama Sidin, itu pun kejadian yang aneh juga terjadi kepada mama Sidin. Nah, biasanya orang mengidam, nah itu ada kepingin sesuatu, dan sesuatu itu apabila pada terwujud, nah maka ujar ulang bahari bisa berpengaruh lawan pertumbuhan janin. Nah, cuma kada depang dibilang kada takabul ya, nang waktu mengidam tadi umanya, nah maka kena anaknya lahir beliau dan belakang dengan kayak itu. Nah, nangaran beliau itu berata, nah kitanya beliau ya kan, kena ditirik pisang beliau atau ada dan kayak itu. Nah cuma, nah ketika abah dulu dikandung oleh mama Sidin, Sidin itu sudah ada mengalihi lawan ibu, lawan mama. Nah apa? Ketika mama Sidin ada keinginan di waktu hamil mehamilakan Sidin tadi, nah maka setelah terbangun dari guling, misalnya hari ini Sidin pengen makan wadai bingka kantang misalnya lah, nah bingka kantang, nah kada tercapai nih hari ini hendak kena malam tak guring tuh Sidin. Nah, di dalam guring tadi keinginan Sidin itu diijabah oleh Allah. Bangun guring kada kepingin lagi Sidin bingka kantang. Ya, ada juga orang yang berhari-hari, nah, termasuk istri guru bahari bini ulun nabi manianakan anak ulun nang ganan semua fatin itu mengidam anak durian. Anak durian maka ada musim durian. Tapi Allah Maha Kuasa. Hanya di Banjar ada durian Bangkok, kirim mulai hulu sungai itu berpaket. Nah, ada dapang tiki lawan CNT ini belum ada lagi. Jadi berkirim di supir motor. Alhamdulillah. Hamun abah buruk ada mengalihi umah bapak Sidin. Bilanya tamimpi malam tuh, nah hari ini hendak malam tergurih. Nah takabul sudah. Nah di waktu mimpi tadi bangun tidur itu sudah ada kepingin lagi kidaman seorang perempuan yang mengandung anak tadi kada lagi muncul. Nah itu tuh. Nah waktu sudah dalam parut tuh kada manga.
Yang kedua, ketika lahir pula memang terjadi keanehan. Biasanya kekanakan lahir itu kada lawas begitu menangis. Ada ini kada menangis sidin. Nah, awak sidin membiru pijalna. Lalu khawatir Pak nenek sidin nih dibawa lawan tuan guru adu. Nah, imbah dibawa, nah dibacakan sidin doa, mulai mahabang awak gurunya, sampai akhirnya tangis terdengar. Tapi anehnya pula, sidin ini kada mau meminum susu mama sidin, dibawa pulang lawan tuan gurunya. Nah, lalu tuan guru Haji Adu ini, Haji Abdurrahman ini mau ulurakan sidin, keluarkan di lidah sidin. Sidin masukkan ke mulut abah guru. Nah, lalu abah guru ini mengunyut lidahnya Al-Arif Billah, seorang wali. Sampaikannya, jadi kadang menyusul lawan kita. Tiap apa bahasa kita tuh? Tiap hari ditamuakan lawan seorang wali. Nah, kemudian kada denang masuk ke dalam parutnya abah guru itu kecuali liurnya seorang wali. Nah, ya ada kita ini lah. Akan-akan kada mau nyusul mainnya, tapi hendak mengunyut liur guru aja. Nah, iya itu sudah toh hawarik sudah menyelesaikan adat sudah akan-akan. Nah, subhanallah, sampai akhirnya dalam perjalanan kehidupan sidin, nyaka itu kalau lah ujar Nabi, man nabata kullu lahmin nabata min haram. Nah, siapa nang dagingnya itu tumbuh daripada nang haram, mata kalbu. Nah, siapa nang daging awaknya itu terbit jadi daripada konsumsi nang haram, nah itu mati hatinya, nakal anggota tubuhnya. Jadi kenapa orang itu bermaksiat lawan Allah? Susuri aja tunang di parutnya tuh kali beres. Nah, orang itu biasanya makanannya baik, minumannya baik, dari nang halal, kada nang haram, kada bakal tubuhnya. Itu jaminan sudah Nabi nang jamin. Jadi kalau orang itu misalnya lah mengkonsumsi narkoba, main contan, marampok, berjudi, berzina, apa aja gawian-gawian yang kada baik. Nah, itu pemicunya adalah makanan dan minuman. Amuninya makanan minumannya baik, nah halal, awaknya tuh kada nakal. Nah, awaknya kada nakal, hatinya hidup. Nah, karena ketika orang bermaksiat itu imannya tuh sudah ngandruk. Nah, hatinya kada hidup. Nah, makanya Al-Arif Billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani ini yang paling diperhatikan oleh nenek beliau, abah umah beliau adalah memasukkan makanan minuman ke dalam parut sidin. Jangankan nang haram, nang subhat saja dihindari awaknya oleh kuitan sidin agar jangan masuk ke parut anak. Luar biasa Al-Arif Billah Al-Haj Abdul Ghani ini mengajari anak, mendidik anak. Nah, memang sidin gak ada tuan guru, tapi alim luar biasa, bertetal wali. Jadi wali itu kada mesti jadi tuan guru kada. Nah, pengusuk intan aja tapi jadi wali. Nah, kenapa yuk? Nah, karena orang istiqamah dalam taat ibadah, suka ridha dengan apa nang
dijadikan Allah dalam kehidupan. Nah, kadada nang neko-neko atau demi ambisi masalah dunia, aku menggunakan berbagai macam cara. Kada sidin kada. Nah, burubusan rumah, buntus rumah, kada tuh pang menggunakan nang haram untuk menambali rumah supaya jangan katitikan. Mbah ingatkan dimaksa halus abah guru. Nah itu bila hujan rumah berubusan, rumah banjir di dalam rumah, anak halus, sidin masih halus, ading sidin Hajah Ramlah masih halus juga. Kuitannya Ustaz Ahmad yang menjadi munsyidnya abah guru di waktu bermaulidan. Nah, kalau lupa kita kepingin menggunakan nang haram untuk itu kadada. Apalagi perkara makan dan pakaian, makanan minuman. Makanya dalam hikayat dan cerita sidin langsung nang talinga ulun langsung mendengar ketika pengajian ujar sidin susahnya hidup tuh. Nasi bungkus tenan kami makan berdoa ading dulu lawan Ramlah ujar sidin namanya Ahmad. Lagi halus kami lihat kenapa Abah Mama ini kada makan, perhatikan kami aja. Ada lagi yang dimakan pada nasi bungkus itu aja. Makan dulu, tuntung kami makanan, hanya sidin jadi Abah dan Umar makan sisa dari kami. Nasi bungkus dibagi empat. Demi kada hendaknya, nah makan nang kada diridai oleh Allah. Berhutang kada sidin juga. Kan itu tuh. Sangat apik mendidik anak, sangat teliti mendidik anak. Dan pertama nang sidin tanamkan kepada anak sidin, nini sidin Salbia itu mengajarkan tauhid. Jadi guru pertama abah guru sekumpul itu abah Umar sidin lawan nini sidin nang Bangaran Salbia. Nah, guru sidin di Al-Quran kan guru di Basayangan. Nah, tiap kali sidin mengaji disangui oleh kuitan sidin sabuto minyak tanah, hadiah kepada guru nama ajari anak akan ilmu. Karena orang kada beisi kada kawa mah hadiah duit nang kawa minyak tanah. Nah, itu perhatiannya sidin lawan orang nama ajarkan ilmu kepada anak. Mestinya kita kayak itu juga. Kalau anak kita titip, anak kita minta didikan lawan orang, maka kita perhatikan hadiah untuk mereka. Jangan titip-titip aja. Nah, meringankan beban guru nang mengajari anak kita itu kada mau, jangan. Nah, namun hendak berberkat anak kita tadi dalam menuntut ilmu. Ini contoh pengajaran yang diberikan oleh orang tua berguru sekumpul. Karena dari nang baik-baik terbitnya yang pertama air liurnya wali nang diminum. Nah di mama 40 hari bersih terjaga jawahir balataan. Sampai akhirnya Allah Subhanahu wa taala memperjalankan kehidupan beliau. Mulai sekolah di kampung Keraton, madrasah di Keraton, sampai akhirnya melanjutkan ke pondok pesantren Darussalam sampai tamat. Nah itu aja sekolah sidin. Nah lalu sidin memperkuat terus belajar dengan guru-guru, baik dalam guru Al-Quran, dalam guru fikih, tasawuf, tauhid, bahkan dalam ajaran thariqah. Nah itu semua sidin dapat, nah sidin ambil langsung sanadnya dari para guru-guru yang mulia. Sampai akhirnya beliau ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi guru yang sangat masyhur di Kalimantan Selatan.
mengajarkan ilmu kesempurnaan, mengajarkan ilmu akhlak, ilmu adab, ilmu fikih, semua terkumpul lawan Sidin. Alimnya luar biasa Sidin ini. Nah, Al-Quran hafal, hadis-hadis hafal, tafsir Jalalain hafal. Nah, ini kealiman Sidin. Dan bermacam pan ilmu, sampai ke ilmu alat saja, saking alimnya Sidin dapat menjadi buah daripada kema'rifahan. Jadi ilmu alat yang Sidin ajarkan sampai berpahaman makrifat itu sampai di situ. Alimnya itu Sidin. Pendeknya Sidin ini adalah lautan ilmu. Nah, dan penuh kasih sayang, penyayang orangnya, pecinta benar orangnya, sayang banget lawan umatnya Nabi Muhammad, sayang benar lawan penuntut ilmu. Nah, baru itu biasanya nuntut ilmu dimemakan di Sidin Jepang beli. Nuntut ilmu makan di Sidin. Bahari dulu nuntut ilmu makan di Sidin. Minum, baju, kitab, murahnya tuh Sidin. Murah benar. Lalu menurut nang lain, jamaah-jamaah nang lain. Maka hari itu kami bilainya belajar, mulai di Karaton tuh sampai di Sekumpul. Nabinya belajar ke situ tuh lah. Nah, belajar itu rumah-rumah masyarakat terbuka untuk orang penuntut ilmu. Nah, karena abah guru ini orang apa murah, contoh akan kapal murahan, wadah. Pokoknya di jalan-jalan ini ada banyu es ada, banyu biasa ada, teh ada. Nah, wadah-wadah ada. Nah, kalau masuk ke rumah kayak ini tuh ampun rumah kena apa kanan disuruh pulang makanan. Nah, di rumahnya ada TV. Nah, pakai kabel. Saking hibaknya sudah. Nah, setiap minggu tuh luar biasa. Nah, orang-orang pun menggiring mencontoh akan akhlak kepemurahan Sidin. Masing-masing orang bukakan lawang untuk jamaah pengajian. Munang di tanah ini kedusan lagi. Makan letan. Jadi semua rami nang bawa warung rami, nang hendak beramal jariah rami juga nang bersedekah. Nah, itu tuh. Nah, sampai akhirnya beliau menghembuskan nafas nang terakhir apabila pada bulan Rajab. Itu nah. Jadi bila bulan Rajab, di samping kita memperingati Isra Mi'raj Nabi, kita pun juga mahaul abah guru Sekumpul. Karena keberkahannya luar biasa. Nah, mengajarkan kecintaan kepada kita, kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, pada keluarga beliau, nah, dan memuliakan para ulama. Nah, pemberian benar Sidin itu lawan guru-guru, nah, santri, nah itu Pak, akhlaknya yang luar biasa, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala tanamkan di hati hamba-hambanya untuk mencintai dan menyayangi beliau sampai akhir hayat beliau. Nah, begitu banyak animo masyarakat untuk datang menyalatkan jenazah beliau. Nah, waktu itu ulun masih berada di Banjarbaru. Nah, waktu itu, nah, masih berada di satu perumahan, apa ngaran perumahan, Ratu Elok. Jadi pagi-pagi guru sudah ada di Sekumpul, mendengar malam subuh, dengar apa guru wafat, jadi pagi sudah ada di Sekumpul. Nah, ikut tahlilan, sampai ikut nyalatkan, sampai proses pemakaman.
karena cinta benar. Andai pun ulun ada di benua lain misalnya di kampung nang jauh, insya Allah berusaha pun untuk datang. Nah, memang Allah mentakdirkan, nah kawa menyalatkan sidin di akhir hayat kehidupan sidin. Nah, kenapa? Ya memang ketika ulun ada di hulu sungai tahun 97 ke hulu sungai, itu hati itu setahun tuh 7 dan 8 tuh rindu pulang buruk. Anak bulik pulang Matapura. Dan 8, 99, 2000, 2001, 2002. Nah, itu pulang balik aja tuh jahano ke sekumpul karena jauh hulu sungai. Nah, lalu ada wifi nang kaya ini, nah jadi kadang-kadang ada hadir ke pengajian gitu. Nah, lalu akhirnya tahun 2002 menikah, kemudian diberi zuriat keturunan, anak yang pertama lahirnya memang di sini kan. Nah, lalu dibawa kembali ke hulu sungai. Akhirnya kerinduan kada ketolongan jualan apa dulu, balik lagi. Nah, jadi dari 2002 menuju 2003 itu balik ke Matapura. Nah, sampai akhir 2005 wafat beliau. Setelah itu hijrahlah ke Pelayan Hari. Nah, namun tetap kada meninggalkan daripada senang berziarah ke kubur sidin. Alhamdulillah setiap haulan dapat juga Allah takdirkan untuk berhadir di acara haul sidin, dari haul pertama sampai haul nangka 18 kan ini kalau 19. Nah, tahun 2005, 2006, 2000 terus sampai hari ini. Nah, mudah-mudahan kita mendapat keberkahan dari beliau. Semoga hajat-hajat kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Hajat-hajat kita dikabulkan Allah, dan semoga Allah kelak nantinya mematikan kita barata dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulullah wa bi barakati guru kita Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Amin Allahumma amin. Sallallahu alaihi Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya